Эн сай тос-влакым ойыреныт. Рӱдолаште кажне ийын пӧрт воктенсе кумдыкым сӧралын да оҥайын тӱзатыме шотышто конкурс эртаралтеш. Таче рӱдолаште чылаже 53 тос уло. Таҥасымашке 33 йодмаш пурен. Нунын коклаште йочасад, школ, ТСЖ, ТОС да моло тӱрлӧ организаций лийыныт. Тылзе еда нуно палемдыме кумдыкын фотосӱретыштым ыштен, жюрин еҥже-влаклан колтеныт. Пӧрт воктене тӱрлӧ пеледышым шынденыт, предприятий ден организаций-влак ландшафт дизайнлан кугу тӱткышым ойыреныт. Тенийсе таҥасымаш шанче да технологий идалыклан пӧлеклалтын. Конкурс июньышто увертаралтын ыле. Эртыше кечылаште сеҥыше-влакым палемденыт. Тыге икымше вер дене Зарубина 33 ТОС палемдалтын. Кокымшо верым Свердлова ТОС налын, а кумшо верыш, а тыгайже нылыт лийын, Гастелло, Звездный, Савина, Строитель 32 ТОС-влак лектыныт. Сеҥыше-влакым окса надыр дене палемденыт. Шийвундо дене тышке кумдыкым тӱзаташ кӱлеш ӱзгарым налын кертыт. Конкурсын кажне участникше моткоч ӱшана. Нунын семын шке илыме кумдыкым тӱзатыше-влак шукырак лийыт гын, олана у тӱс дене волгалтеш. Зарубина 33 ТОС 2014 ий декабрь тылзыште шочын. Ме чӱчкыдын субботникым, спорт олимпиада, кудывече пайремым эртарена. Тыгак мемнан кудывечыште изи архитектур форма-влак улыт. Лӱҥгалтыш, подъездыш пурымаште ойыртемалтше шке шотан теҥгыл-влак улыт. Мемнан дене эре весела, ару да мотор. Тидым толшо уна-влакат палемдат. 2014 ий годсек ме кум грантым сеҥенна. Тыге 5 камерым вераҥден улына. Футболла модаш келыштарыме пасум печыме да йоча площадке ден лӱҥгалтыш йымалне резиным шарыме. Тыгак кажне ийын печым чиялтена. Клумбышко хризантемым да бархатцым шындена.